Vous êtes sur la chaîne Spectre 71, c'est ça? Oui. Alors, il y a un petit moment que j'ai pas pris le temps d'aller à la pêche. Steph, il faudra que tu viennes avec ton aimant. Et on était avec Steph, comme la dernière fois. Bon apparemment il y a déjà quelque chose. Là, il y a un truc qui pèse. Hein. Oh putain. Alors, je sais pas si c'est pas un coffre-fort. Là, balance-le. Voilà. 28. Là. Ah bah t'es dessus aussi je crois. Non. Si. Et c'est un bout de bateau. Et un filet. Attends. Mis le gant, ouais. Hop, voilà. Bon les gars, du coup on vous reprend dès qu'on reprend quelque chose. Hein, tout. Regardez, on va prendre le... Ah putain Attendez. Oh putain, j'ai la roue. Attends, tiens le téléphone s'il te plaît. Attends. Attendez les gars, je vous reprends après du coup. Alors les gars, du coup, voilà, on a chopé ça. Après on a chopé plein de petites pièces, comme ça. Après il y avait celle-là. Après il y a eu un 4203 qui est là. Après il y a eu une autre pièce de parfum. Et on a remonté un petit peu comme ça. Bon les gars, moi je vais vous reprendre dès qu'on a quelque chose. À tout. Les gars, du coup là on a quelque chose qui accroche. Du coup on va essayer de sortir ça. Va chercher pas prendre ça. Là, je suis bien accroché dessus. Alors, il n'y a plus de coup là. Ça va bien pêcher ici, tiens. On va aller mettre trouver l'autre moitié du téléphone.
provoquer une clôture. Tiens, regarde, tu disais il y en avait plus. Ouais, c'est bien que tu bouges aussi. On va la sortir entière, je te dis. Ça doit être une Volkswagen. C'est quoi une Volkswagen? Bon, Ah, je pense pas. Hein. ouais, violet comme ça. Enfin, on aurait dit un peu 206, la grosse pièce là-bas, il y a le trou du phare. Ouais, moi aussi. Arrête de regarder les culs comme ça. De quoi? Il arrête de regarder les culs comme ça. Comme grattage. Il est où le grappin? Ça date ça. Des vrais patins à rouler. Des 4? Des 4 roues? Ouais, ouais. Il y a deux là. C'est la matière, normalement c'est ceux qui montent le plus. Franchement, il va super bien. Tu veux pas essayer toi?
Et il porte la pause. Je te l'ai dit. Je t'ai demandé s'il fallait que je vienne avec mon mémoire ou pas. Je t'ai dit qu'il portait la poisse. Je t'ai dit qu'il portait la poisse. Il m'a mordu le doigt. Je me suis monté le genou. Regarde-moi ça, il fait montrer sa lune. Ah, est-ce que tu m'as demandé de tirer? Bon, faut pas me demander, hein. Se tire autant que t'es con, moi j'y arrive. Oh putain, j'ai une moto ça, non? Oh, on dirait l'axe entre le tripoteur et le ça, c'est on va déjà descendre. Ouais, voilà, ça rend le sillon. C'était ça, tu crois? Mais du coup, j'ai attrapé ça. Non, non, la pièce, elle était blanche, gros. Attends, vas-y. Ouais, mais t'étais où? Là. C'est bon ou pas? Il y a la vitre avec. Tu fais gaffe. Il y a la vitre. Regarde, il y a le carreau. Attends, fais gaffe, on peut l'emmener là. Hein? Attendez. Bon bah les gars, attendez, je vais vous emmener 2 minutes.
histoire de vous montrer ce qu'on a réussi à avoir du coup. Parce que là ça filme, ça fait 12 minutes que c'est en continu, donc je pense qu'on va couper là. Voilà. Donc là on a les deux mêmes pièces, ces deux grosses pièces. Celle-là là, qu'on a eu en première et celle-là là, qu'on vient de sortir. Bon bah ouais les gars. Bon voilà ce qu'ils ont chopé du coup. Encore une grosse pièce de voiture. Je pense en vrai on va la remonter entière. Hein. Voilà. Bon bah les gars du coup on vous reprend dès qu'on récupère encore une fois quelque chose. Va les gars. Du coup on vient de remonter une grosse pièce là comme ça. Donc il y a Spectre et Spectre qui vont le sortir de là. Voilà. Il y a même encore la roue. Il y a le parleur. Par la musique, Ouais, il reste plein de choses. Puis bah du coup voilà. Bon bah les gars on va vous reprendre dès qu'on a autre chose. Allez à toutes. Bon bah ouais les gars du coup Spectre il a pas pu trop parler parce que vers le milieu de la vidéo vous allez voir qu'il s'est fait mal au genou. Même que je lui ai demandé de tenir son téléphone. Et du coup j'ai pas pu trop le filmer à cause de ça parce qu'il a pas trop pêché non plus. C'est pour ça que vous l'avez pas beaucoup vu dans cette vidéo. Et il m'a dit de passer le bonjour à Flavien Prospect, à Kestarive, JM Detect et toutes les teams de pêche à l'aimant. Et puis sur ce, on se retrouve sur une nouvelle vidéo. Puis merci d'avoir regardé, à toutes.